hapon guys. Luto mi guys. O kuan. Pansit. Pansit Mickey. Gigisa. Gigisa sa mother. Oh. Tubuan. Ang iyang subak is kuan. Unan. Himay-himay. Tangan og toyo. Tuyuhan guys. Ayan guys. Ako na there guys. Amo guys. Arang tudag kayo. Naghanag kahoy. Kahon nga firewood guys. Firewood. Kaubas Victor Road. Dami ki guys. Oh. Muna butang. Uy, humulan pa man dahil siguro na eh. Oh. Sa buwan na di guys. Kaya mapagod guys. Isa kagalon guys. Kagalon ko ni isabaw. Kasi lang gana. Ano mag guys. Omega plus. Manay pansit guys nga kuan. Pansit nga na isabaw. Sabaw ba? Abang na tubig-tubig kaya aron isabaw sa luto. Ya, ang surprise na naman guys. Takban sa di guys, takban. Takban guys, ano bukal guys. Ani ka magbukal guys, butangan na og Mickey guys. Mickey. Oh, ihumol sa ag Mickey. Tugasan guys. Okay, guys. Thank you for watching guys.